وأنت المخاطب وأنت المقصود وأنت المخصص. ولكن خلقه إكوانا فلودنا أكبرين سنجي وورو سنجي ناني كتا وسنجي تانيلو يا جنة فلوتو لنا كي كنده بابي دوكو بالك باريلا دوكو بي ولا ممباتا تبين بلا فلا حدا مدي ولا بلوكو أتا تبين حدا مدي وجيكو ولا ما نيارنا الأخلاق الإسلامية أنا حدا مدي ونية ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها بل إن تجد بندا كلين من ينفعون إلا افتسدنا على الولم وانت الأقل الحكيم. ولكن نياجي بين منهجه كلام بقول منهجه اللي خلله صوت نكدين والددا إجيكو نكدين والنية ددا بردين والحكيم بكا بدانو. ولكن نبيني على ما كوي دورو من أن ينتاكلا ديامو سمبو بدنا مالو فواتو بمبرو أبي بقول ديامو بكا نبدا بكا نسيجي منا بنا منا تناولهم الله أقول لجوكو ين كمل الله دورو بكلامنا مجتمع كنو ولا الله دورو بكلامنا نالي بندين نقول تومين تتاجي هذا ما جمال خلقه كبو سنجي وناني كتا سنجي تنلول أجيكو تمتا فترة وواتو نيما هذا ما جمال جيكو تدا بكا جيكو سنو كتة بارك كبو سنجي تنلول كتا سنجي موان كتا موان لولو وواتو هذا ما جمال نيو يكاد دانو النفس. ولكن الله سبحانه وتعالى في سورة القصص هي من موسى ما أقوى ولما بلغ أشده واستوى بل بلانا سورة يوسف أقوى ولما بلغ أشده أما واستوى أقوى موسى استوى الأقل مع الجسم والنفس كادو موسى يسجد تنسب لبيول صوته بل بلانا يوسف يا أما واستوى أقوى أشده دما كادو أيسجم ولن سبكتا سجم ولن بيول صوته وتصاي أتولي مرحلة فلولة بلده مرحلة فلو كبو سنجي نالي كتا فسنجي تنلندول كاتوني أن كرام فوقل the grade 12 سنجي وورو grade إتا سنجي وورو سنجي جلسة سنجي تنلن فلا وتواتو كلا تربية الخلقية جيكو دلاتل وتربية النفسية ليا كدداواتي جمالة كابو تنلندول كتا فسنجي موان كتا موان لندول وفنان دلاتل بردولا كنة تجيب من ددامن تيما وبكا كم مفعول ومي بكفر لهم الأقل الحكيم. لكن محمد صلى الله عليه وسلم أكمك بلانهم كتا غار هراء هذا بطور لوتم الشؤاء النبوة النبي ويا نور بمن كان أكمنك على لا بلالا بكا كافوي أقولوا تدام أقولوا تدام من بكيرين جا من بتيا إبراهيم ولود الدم أمام بتيا فلمو إبراهيم عليه السلام أكو إني سقيم ندقور أن تنم ولا جاهلية بل محمد صلى الله عليه وسلم وفد أكمك بولا أكتا جبلوت أكتا من التأمل بالأقل أكتا حكيلو لكل كادو فن بنا من كليات سنلقي عليك قولا ثقيلا وكما كانوا حكيلو لك تامني وكما كانوا حكيلو لفنان ندوكو ورتجي كادو نندوم يا مرولجي أكي ولا كنات ولكن هذا ولا من بتاعه سنجي سبجاني باكيلا وتمو من كتنية تمتا بلا جاتو تمتا bari hakilo la timmo sanji tandani an yanta timmala bara timmata sanji tandani wahyo na ta kay ko iqra bari be de karannano akay ko iqra bismi rabbika alladhi khalaq o tay fanan beriye karamo ngoy ma fay ko ila afode yalo lede beriye karamo ke ko karan jumale to la bismi rabbika bar ala bara musa kili alayhi salam أما فايكم موسى اقرأ باسم ربك أكايلكم إنني أنا الله لا إله إلا أنا ولكن اقرأ كلام وفيتا من تخرج ويتا لجمال ديلا وكاتا نيلا لك ألبته ممن لندو سطو
abela bawo ka ke khurafato le talim ala batu londo ta kono abela bawo ka ke al khurafat walam talim wa akatatenda dalil fulan jawo londo ni ya lonko londi ta koto akoto mubilati londo ni karanta koto kakele kamoy moka wuli aka famo je ko lonnale mati afama ya lon kullo kono kamal londo soto moni fana ya lon kamal londo soto bari kayto be dending ala buma la ka fo certificate ayamira ay londo soto wala tasiyala gambia kono baki wala tinna fonse mo alaji bunje kam lu wolon ni yala kasato may kamera kabe balori le kadi na sayala fo buka ke bal alla tini fo buka ke bal wa katamu wakilina la dunia ala la dafa wal bi kono muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ko muhammad fo ka fa sallallahu alaihi wasallam ka digina takafa da sanji wuli kilin kebeda ni tan sabani worowuna wala tinna toya afota lugola kamunta ka fota wonuma walakin nan tambila la kasato fota somanda ita kamera da radio gambia la basa takam كانوا على كما كان مقتبس من القرآن والسنة وليس من كلام العلماء ولا من حواء الناس والله كقطولا لندوك مجيلة أفوك بتالي بل كلام الله وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم أبوك وتبرينا تتكلم اقرأ باسم ربك الربوبية وتوكمل تنديلا كويت كرنتك على الجمال علتي على كسوتي على بكالو إك على سوتي فمولا نيا سوتي فمولا وواتو للا نوندو كسي على كا ولكن على إبكتا كرام موتو كرام بكوتو على بتن بل على إكا سوتي باوي كفمولا نوم إنيا كمينجي حكينو كبير متنو بل على كسوتي إكيف مولا جوبي وفي أنفسكم أفلا تبصرون إك على سوتي ولكن إذا منا ذكر ولا اقرأ آيات لقولي بري اقرأ كمنا بيجي سايب بنا جمال بيجي كاتو مومن بقراءة على دائما القراءة وتومي بندي قراءة ولا فولو كاتو نيدا سلي وصلي لنيا سورة القرآن إذا مسلم ويكاف ويفهم اقرأ يبقى مويامر إكيف ولا يامر يعلم القرآن وقال لك يا مولم نينا مدليلون نينا القرآن وكران كان سورة الإقرأ نيما كران كان إذا فما كافي فما إقرأ كرا كافي فما كرا فكم ولا يا مربا إكيف ولا يا مر وتوي وين تنجيلا لو ولني وصورو كرا كافي فما إقرأ كرا وتوي يعرفن كرا وإنت من فهم ما يفهم نكو يبونا فلان ما تيكو تيمتا فلان جاومي تيمتا إني يتمتا كافي على لنديلا العبادات وليوبين لنديلا بل حكي ولا دوقوت تجيساي محمد صلى الله عليه وسلم بريا كي مكان ديسان مكة بقولارين هكذا قريش لمرسي كنول أيكل إلى الله هكذا قريش لكونفرنس بموكنول بيكا بيت المنتدى قريش كبوك دابي أكدونجي لأيكل إلى قريش دي لا هجوتا سيدا من كتا كافر هجوتي هكذا جيل أيكل كتا ألكا قريش كولك كوكو كنمك محمد صلى الله عليه وسلم برياكي هكذا قريش كفن يويا وكوكو هكيكل إلى الله وتويتمي يا لون كوي سناوي دبا إلا دوكو نيبتا جنبي بني بهم النبي تا مومو بدا قردا من كون مومو بدا تندو من كون مومو بدا كفو من كون تايا جوبي غايبو من بو كفو كون na aketa londo karoti aketa jiko karoti aketa doko karoti aketa fango fenti ningaye bole ro society kono taya society karamuna tinda molu kake sila jumale bije muna tinda be molu fatandilala e kana taya tandi molla poite karamule ke ye fangwarandi moluti katu momo ya fangwarandi moluti koy lole ke ni ko moli Allah na kulliyeto itina kati ka fele ko fangwara moli وتويتمي بندي بلادو كفولا مؤمنتي إكافولي الحركة التحريك
harakatu tahrik wolom yeta mamandiro ke wolom nibe nyinindiro la nibe la tiyota la iba fela fono pour ka tiya to wala bondije e ka fele tay mamandiro ke bam ajube ngaybo mi yalon ko yekarande karamboto e koye fango fe yalon ko anin dino manta fango fe nin tika kendo manta fango fe mi te hada madin kenda ya manta e koyeta korosi la mul kono bay ka ke yadi baliya lon kana ke ko min be gambia atol be bi adakam atol be filole kam atol mudimba molet momo kam modu timdi dimba ko ate bu alkalol ti wodimba ko kada yalo nyaadi de konte be dina nate man dum fo ate no alkalol de wodimba ko na wobule mabula ka boltu ndi dimba ko ngolu malon ne konte malon kulu nyaani briyalon bi kana faye bid'a ko bid'a ta yaayele mandi islamu mutino minti hadana ka indimajo ke al afkarul bariya ko kola tina afkarun najira bunda akamira punta wataale nimman bete ya molula lundu danta walata ayana ti ayaka fulni ay mira kendo bondiji ay ko to ma fay walakin na do mo dino di fonfen man nimman bete ya anabu ka baluno nan kana ta tandi molla ko ila kuntu simo kuntu ndata kuntu tandela be sunno kayta sunna ka wonten hafa ko munatin nan janta kuntu kuntu hada ma di mo mammello akasilala hada ma di mo mammello abuka bunya hada ma di mo mammello akayebele wato ni ta fulita bi be folo kale ka walakin al harakatu tahrik wala mi mamandiro فلان وإنت من كلا يكاف وليك على حركة النقد ولم يتا الفحص والإثبات يتا يسن يندرو كفمدر بجي أمنو بركان كان ولا باكريكا وكان كان ولا بوكان وقولا وفمسنا سنيا لموليا دي سالون كوني مفنسن ولا يكاوينك النقد الذاتي إمان كملائكة دي اتفرم من عائشة رضي الله عنها تده اتفرم من عمر بن الخطاب تده ناس تبني بل رضي الله عنهم جميعا قدي إلى والناس والناس وديفهم بلا والناس وكتايا بني بلدين كم بلا يسافهم وللناس ولبان بلا مؤمن دخوبا نياكس وكورونا كافر ويدخوبا نياكس وكورونا problem ولوان النقد الذاتي ولم نيبو نمبي بلا بندي فما بلا فلو ولكننا آيو فهو إنك لعلى خلق عظيم نمبا فلان كافو على محمد جاي صلى الله عليه وسلم بل نسيخ بايا فجر نسيخ خير لا كن يكو محمد المعلم الأول أتلا مجمعة تيجا فلو نعمل تيجا ناية كرام الدرس وبالنكا فهم لجنة سيدفكت ودينينا بل القرآن وقوى إنك لعلى خلق عظيم محمد لا يتكرر للنتيجة فتن النتيجة جيكا كندو كان نتيجة هذا مدرايف وتي منك جيكا كندو سامبا فتن أبرند فلان يتكرر جيكا كندو ولا أبرند يتلبي فما كتولا نجا يتكرر أبرند بل تولين درايف ياتي محمد صلى الله عليه وسلم أبرند يا مو فلانو فتن بتانياني مسلم ولا problem من بيبي الدنيا ني آية ولا من تامن لبلو كنا ولا تنتدهنا وإنك لعلى خلق عظيم باونا تجمع تاتي محمد صلى الله عليه وسلم فنا تكنولوجي كتبابو تاتي نيامي نكو على لي تبابو سو أي أرابو سو كولولا أي تكاميون سو بيننا نسيبوبا أي وزن بيلا isi bokari ama ide mam ide ya kude tala ya wuto di molla ita dan no ken sama tabila kudu bunko kadi de hola ka talalo e ka ti ba mo so londo e ko ete le iqra ma ko tuba be iqra e ka arabo so molla kolola habo anfiqu min tajibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lahum min al-ard ngati yo ko di banko le ko ide ka ko di arabo amina di tala hada ma di wo falan se fwa afamola nyawanya
bari mo fana ka fole mo man te bay te fana ni nyaata de bari mulu njaw ya mulu njaw ya ko ala na tin tele tam ko foga jawo be banko kanya foga jaaja fonna birol foga jaaja akanya ngala sai kaw ku balo bolinte so walakin nita at-tahrik yamam mamba النقد الذاتي إفهم بدين إكملك كاد جنبنا جاي بس تزكيت وديجيلا كودول بيجي مالون نويكاك يا مرافل كو كن ولا مبتدأ فالبريمنا أستاذ كن ولي كرندي يا جا ولا ما ناتو ولكن الإسلام يعني خير أسلوب الدعوة ولم يجيبوا تلم ولا كروكيك إلى الله من لك ربوتك ولا كن انتنا من تبان كلام معاصرين انت تجنو bari mini ya lon konta koto mala ni mini baluta ate famo jiko mu da'awati ila Allah qabla kalamihi wa qabla kalimatihi ko de fana yake wanyama ita fana yake wanya musukunda problem wote bannaji musol man tabiro no kote musol man dindin kul wodo kote musol fana mbuka ya mar kendo keto bari musolu ku kidim fana yono gambia mote no la niyo exam wo ke be 100% la soto foga jay saw di bukata foga jay baraka ma fanan sa foga jay ni hali tubabo fo kata dun da kote kata wala ntol be foga jay dun ne foga jay ka dun ne pour ke fan soto la foga jay buka dun pour kontano siloka foga jay le gambia halati wallahi la bi atene ma sibo ke ne banko ka momo tambitela mambe foga jale baba momo hani kuma kunta momo ya wasino kan foga jale baba ala korosi to foga jale fa jam falam foga jale yada da din kam almalo fuare ya manke foga jale butide nde foga jale mba fole fana ta banko koro jam falam almalo foga jale ka hamole fa foga jale tunna ba hamo ka doyale ikatendi kamin sam 5 dollars hani dani roy sasa ibuke mira ka hakilo kuyala parce que to kamini dum foga ya tuba mo fo buka hani ka mo fi ala kote ite wodum kaw sido kay samra ko nyamato hani nyamato so won fa da foga jala nem banko kala foire ya ten din to la foire be kun kolo le kono foire ya manke podin tayati nin tutote bannambul ben miraka ben baluka mon foire ya benka misina mo ja foire ya ay sa fay ko qur'an wala ko jadi lil fuqara wal masakin itara yake ni misina me ata ma fuqara wal masakin ay min fo ay to mo wala sa to ba nga ko le ko ay min dia la janja fuqara wal masakin wote na janja da foire banta miskino banta oto ni fundi ta hariko ke itemi karamo bambi yata yefo criticize sabanja mu minati i'adatu tanzim tayata yefo organize kuba ifo organize ka tu yedula le bankaramo kono wodula mi ya bango tumo ila ko bebe nyafar linne bari bita bunda dole karamo la bunda solata ye hakilo be tambandi alkamin kili focus wala mi hakilo tambandi i'adatu an-nazar wa i'adatu at-tanzim walakin nafayta wudi fa organize ko tumoy kam ma nyaalu min ka mambete ya dindim ma nya bantale ka tu yesana wi le ban sai ye sutero kele ni kitabo di le ke fam karandala nole halina tala sefo e min fo su'alo dol bije ka fo ko malon tana tala londitio bela londitio min ka fonte malo ni bo to ka min kil al-intilaq ko to mu'minati ntolu be ka foni ustaz wala ntol be la junubo na min soto wala adamul intilaq momo karanta nim banko kan tubabu kundawo ay ara mu'min be kundawo junube kilo min tolu be ka ke wala adamul intilaq mboka wutul noto moti jamme ka wutul noto wala mte min karan school to kadam wala min bina akadam wala من بنا كدام قلت إلى يوم القيامة يعني من ولا تتا ولكن كيلا صلى الله عليه وسلم خير القرون